Supaya lakiannya kada selingkuh. Ulun kadada tatamu amalannya sampai hari ini. 1-0 leh. Amalan, Bu ai, supaya lalaki itu kada ka lain hati, apalagi sampai ke lain body. Pian jadi bini bisa-bisa lawan laki. Ciki, mun bibinian nang kada baik, noh, bakacak pinggang. Ya am tu aja. Kada bisa lalu ja bapindah-pindah. Urang mun hujan di sini bapindah ka sana. Jadi jarnya laki, sabarataan hujan kaya apa? Sabanjaran nih hujan, kamana lagi aku bapindah? Ya am ja bisi laki kada pintar. Nah, nang kaya ini nih maulah laki nyaman. Nah, kada nyaman. Pun. Sidin bajualan es. Sidin, oh, pegawai kah pulang? Kada, tadi itu membawa tas tuh, tas wadah duit. Tas duit lawan apa, sandal tadi supaya jangan ditanggung kuyuk. Mun jadi pegawai pang kaya apa? Ya kurang lebih lapah jua, Bu ai. Orang jadi pegawai di kantor lapah kada? Bujur ai ba-AC, tinggal duduk di kursi, tapi lapah lo itu. Data-data harus diisi, laporan itu dan ini. Nih otak nih kerjanya keras. Apalagi orang jadi guru. Apalagi tuan guru. Pian kira bacaramah, hadangi dulu. Orang jadi tuan guru itu sejam, sejam inya bacaramah, itu menguras tenaganya itu sampai berapa anu yo, kekuatan tu lapah pada orang begawi nang di luaran. Karena kerja otak, Bu ai, kerja otak. Coba pian bayangkan lah, kaya tuan guru tuh bacaramah bulan Maulid tiga atau empat kali sehari. Itu mun kadada bisi modal banyak, bisa sama caramahnya. Apalagi ampun maaf, setiap kali ceramah di live streaming. Ada tarus nang me-live, amun caramah ngintu ada netizen mangomen, "Semalam ngintu situ, kaya itu aja kisahnya," jar. Ayo, kada minik lah sidin mamutar, nah, mamutalaah sidin, mamutalaah kitab, memikirakan supaya nang disampaikan tuh kada sama. Lapah, Bu ai, lapah, jangan dikira jadi guru tuh kada lapah. Nah, datang tahu tasandar kaya itu. Hah, kaya itu ta. Ya alhamdulillah aja pang bisi bini paham kaya itu nah. Jadi diparaki oleh bini kan, dipusutinya hilang am lapahnya. Nah, jadi dintu, Bu ai, kada usah gin pian baamalan kaya tadi lah. Kada usah baamalan, pian tu zahirnya haja diservis bujur-bujur laki ta. Insya Allah nyaman haja. Pun. Napa? Sudah diservis, tatap haja. Ya Allah. Jadi, Bu ai, lamun kaya ini nah, kaya ini nah. Lamunnya laki ini sudah diservis, sarabanya sudah nih. Parutnya dikanyangi, matanya dinyamani, nang di dalam salawarnya dinyamani jua. Sudah nih, sudah langkap full, servis full sudah. Tatap haja, tatap haja. Pian jangan holo, jangan sangka jahat dulu wan laki. Takuni dulu sidin. Yang, yang, nginum ai dulu nah. Yang, yang, nah. Anu, ujar urang ada pang habar. Pian jar babini pulang jar. Anui, anui, anui laki tadi kaya itu. Ulun yang ai kada handak tamakan pandir dulu. Ulun kada handak tamakan pandir. Ulun handak mengetahuinya dari diri pian sendiri. Ulun sekian abad kita dijajah oleh bangsa-bangsa barat yang menjajah Indonesia, juga terakhir dijajah oleh tentara Jepang. Walhamdulillah, dengan campur tangan Allah, kita berhasil mendapatkan kemerdekaan. Amunnya menurut akal tu, Cil ai, kada mungkin kita ni merdeka. Alat bubuhannya harat-harat. Pistol langkap, bedil langkap, sinapang nang panjang-panjang langkap ampun urang, bom banyak beisi, meriam banyak banar beisi, motor tanknya banyak banar beisi. Nah, kita senjata napa ada? Parang, anu, celurit, mandau, Balati, bambu runcing, menurut akal kada mungkin manang. Tapi karena ada campur tangan Allah, akhirnya kemerdekaan bisa didapat. Allah maulahakan jalannya. Datang Portugis menjajah, bulik Portugis dapatnya Inggris. Datang Inggris satumat, bulik Inggris dapatnya Belanda. Belanda nang talawas, maniga abad satangah nih, kurang labih. Tapi akhirnya Belanda pun bulik karena masuk tentara Jepang. Jepang pun akhirnya bulik gara-gara sekutu. Gara-gara bubuhan Amerika nang membom negara Jepang, dua kota yang penting di negara Jepang dibom oleh sekutu, namanya Hiroshima dan Nagasaki. Itu dibom. Gara-gara dibom itu Jepang abut inya. Ibarat burung, dua kota ini nang kaya sayap. Jadi patah sayap Japang nih, bulikan ai inya. Nah, jar bubuhan pendahulu kita, tampulu Japangnya bulik. Tampulu Japang artinya bulik, lakasi ha kita umumkan proklamasi kemerdekaan. Nah, akhirnya diumumakan itu. Bangsa Indonesia diwakili oleh Insinyur Soekarno dan Muhammad Hatta. Makanya di teks proklamasi atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta. Ini perwakilan, nang bedua ni mewakili seluruh rakyat. Tepat pada hari Jumat jam 10.00 waktu Indonesia Barat, di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56, dikibarkanlah sang saka merah putih di situ, yang dijahit langsung oleh tangan Ibu Fatmawati Soekarno. Saat itu bendera dikibarkan oleh Suhud dan Latief Hendradiningrat. Nah, kada hafal pian tak? Tuhuk mahapali bahari. Pelajaran IPS bahari itulah. Alhamdulillah, hari ini 79 tahun. Dan sejarah Indonesia mencatat pertama kali hari ini kemerdekaan Indonesia diperingati ulang tahunnya di IKN, di ibu kota Nusantara, Nusantara Baru, Indonesia Maju. Alhamdulillah, parak artinya Kalsel lawan ibu kota. Jadi kena, Bu, anu, ustad-ustad di Kalimantan ini kada lagi ustad kampung, ustad ibu kota. Nah, karena sudah parak lawan ibu kota. Jadi kena bila orang manakuni, "Guru, ka mana pian bacaramah?" "Ka Kaltim." "Ke ibu kota kah?" "Inggih." Oh, jadi ceramahnya ke ibu kota. Kada gagampangan, naik pamor lo itu. Ustad ibu kota. Betetanggaan kita sudah wan ibu kota. Alhamdulillah. Jadi tinggal kita bersyukur aja wan Allah hari ini. Coba bayangkan pian mun kita kada merdeka, kawalah baacaraan hari ini? Kada kawa, jangan artinya handak baacaraan kaya ini, naik pinang kada kawa jua. Baapa-apaan kada kawa, tapi barakat kita merdeka, alhamdulillah. Maka syukuri nikmat kemerdekaan itu. Syukuri bujur-bujur. Nah, kemudian dalam pertemuan ini kita bertabarruk, mengabulkan daripada hajatnya sahibul bait untuk bertabarruk, membaca dan mendengarkan manaqib Sayyidah Khadijah binti Khuwailid Al-Kubra. Istri pertama baginda Nabi dan istri yang paling dicintai dari semua istri-istrinya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selama Sayyidah Khadijah ada, Nabi kada pernah kawin dengan wanita manapun. Selama Khadijah masih ada. Nabi itu kawin bamadu ketika Khadijah kadada. Ketika Khadijah kadada. Saking cintanya Nabi dengan Sayyidah Khadijah, Nabi itu sampai mengatakan, "Laqad ruziktu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha." Sungguh Allah telah menitipkan cinta di dalam hatiku kepada Khadijah, dan aku, jar Nabi, mencintai urang nang mencintai Khadijah. Itu ikrar daripada Nabi kita. Pengumuman daripada Nabi nang disampaikan kepada umat. Aku ni saking cintanya lawan Khadijah, kada hanya artinya sekedar aku nang mencintai, tapi semua orang nang mencintai Khadijah, aku mencintainya, jar Nabi. Barakat Siti Khadijah, kita bisa mendapat cinta khusus daripada Nabi Muhammad. Secara umum Nabi itu cinta lawan umatnya. Umat di belahan bumi manapun, golongan manapun, jenis kulit kaya apapun, bahasa nang kaya apa haja, Semuanya dicintai oleh Nabi Muhammad. Tapi ada orang yang khusus dicintai oleh Nabi. Siapa itu? Termasuk di antaranya orang nang mencintai Siti Khadijah. Jadi bila hati kita kuat mahabbah, cinta lawan Siti Khadijah, berarti kita ni dapat cinta khusus daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang khusus balain lo kok wan orang umum. Ibarat undangan, undangan umum lawan VIP, lain lo kok. Nah, orang nang cinta lawan Siti Khadijah ni, cinta dari Nabi didapatnya secara VIP. Spesial orang nih. Dispesialkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nya mun orang spesial tu ibarat suatu saat ada masalah, curhat inya lawan Nabi, lakas ditanggapi Nabi. Karena nih orang spesial. Orang spesial tu pasti lakas ditanggapi karena inya spesial. Nah, maka dari itu, kalau kita ingin jadi spesial dalam hidup ini, jadilah spesial di mata Nabi Muhammad. Jadikan diri kita spesial di mata Nabi Muhammad. Jadi bila kita ada masalah, Bu, ada urusan napa-napa, langsung aja curhat lawan Nabi Muhammad. Banyaki miss call lawan sidin dengan sholawat dan salam, terus puja-puji Nabi Muhammad, maka nantinya Nabi Muhammad akan memberikan jalan keluar kepada kita. Nah, itu curhat lawan Nabi Muhammad. Karena Nabi itu pasti mengetahui apa masalah kita. Curhat lawan Nabi. Nah, supaya ditanggapi Nabi secara spesial, maka kita nih harus jadi orang nang spesial di mata Nabi Muhammad. Kayak apa caranya? Yaitu dengan cara cinta kepada Siti Khadijah. Nah, Nabi saking cintanya lawan sidin, maka Nabi selalu menjaga, selalu memperhatikan, bahkan sampai Khadijah sudah wafat, Nabi tetap memperhatikan hubungan dengan Siti Khadijah. Bila Nabi itu tulak ka Makkah dari Madinah, pamulaan datang ka Makkah, Nabi ziarah dulu ka Ma'la. Kena handak bulik dari Makkah ka Madinah, ziarah pulang sidin di Ma'la. Saking cintanya wan Siti Khadijah. Habis itu, dari semua istri-istri Nabi itu, kadada saikung pun nang jasadnya langsung Nabi maangkat dan maandak ka tanah kecuali Siti Khadijah. Waktu Siti Khadijah wafat tu, Nabi langsung nang turun ka liang lahat, lalu maandak jasad mulia Siti Khadijah, Nabi langsung. Tu Nabi langsung. Nang lainnya kadada. Hanya Siti Khadijah yang mendapatkan tempat spesial seperti itu. Nah, ini luar biasanya lah cintanya seorang Nabi Muhammad kepada Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Setelah Khadijah kadada, Nabi kawin neh. Tapi kemudian kawinnya baginda Nabi, beliau pun diperintahkan Allah kawin lagi, kawin lagi, kawin lagi. Sampai bini Nabi itu tercatat jumlahnya 11, tapi dua nang wafat tadahulu pada Nabi, yaitu Siti Khadijah dan Mariatul Qibtiyah. Itu mati tadahulu, jaga bahasa kita. Sisanya ada sembilan. Sembilan nang masih hidup setelah Nabi wafat. Sembilan telah. Hapal lah pian sambilan ta? Ha, bila mahir baca Aqidatul Awam, hapal lah. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah, Safiyatun, Maimunatun, Hindun wa Zainabun kadza Juwairiyah lil mu'minina ummahatun mardiyah. Hapal lah leh. Nya rancak membaca hapal lah. Aqidatul Awam tu 57 bait aja. Kada banyak kada. Sifat 20 ada di situ, nama-nama malaikat ada di situ, nama nabi 25 ada di situ, kitab nang ampat ada di situ, Isra Mi'raj ada di situ. Semuaan ada di situ, bini-bini nabi, anak-anak nabi ada di situ. 57 bait ja, kada usah bakurinah mahapali, rancaki baca aja hapal ai. Rancaki baca hapal ai. Nah, tu bini Nabi kan Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah, Safiyatun, Maimunatun wa Romlah, Hindun wa Zainab, kadza Juwairiyah. Sambilan ikung. Tu bini Nabi tu. Masya Allah Nabi ni lah. Sampai samuaan bini Nabi tu dicintai bujur-bujur oleh Nabi. Tapi kada kawa mangalahkan dengan kecintaan Nabi kepada Siti Khadijah. Aisyah tu pian apa kurangnya Aisyah, anak Abu Bakar nih? Mana anom, bujang, pintar, bungas. Sarabanya ada di Aisyah. Tapi tetap kada kawa mangalahkan cinta Nabi Muhammad kepada Khadijah. Sampai Aisyah tu manimburu. Khadijahnya dada lagi, Khadijahnya di alam kubur. Tapi Aisyah manimburu lawan Khadijah nang sudah wafat. Kanapa sampai manimburu? Khadijah tarus ha, jar Aisyah. Modelnya kaya itu tah. Khadijah tarus ha, jar. Aku ni kurang napa modelnya kaya itu tah. Nah, sampai Nabi baucap tuh, bahasa kita modelnya kaya ini, kada kawa pang Aisyah ai ngalahakan nang tadahulu tuh. Itu luar biasa banar saking cintanya Nabi lawan Khadijah. Kalau dalam sejarah manaqib Siti Khadijah, Nabi berumah tangga dengan Siti Khadijah 24 tahun kurang lebih kada suah bakalahi. Kada suah lalu bakalahi. Boleh angkat tangan nang kada suah bakalahi dengan lakinya? Ayo. Maangkat tangan tapi sidin kada balaki. Nyata ai maangkat tangan kada balaki sidin. Dada nang dikalahi. Ayo, rata-rata kita di sini bisa bakalahi. Bisa bakalahi. Tapi Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah kada suah lalu bakalahi. Kalau Nabi dengan bini-bini sidin nang lain, itu bisa pian. Maksudnya tuh bini nang lain manimburu. Gara-gara cemburu itu lalu kemudian bini Nabi ini sampai istilahnya naik darah. Tapi Nabi bisa menyikapinya. Suatu saat Aisyah itu pernah meraju lawan Nabi. Aisyah ni meraju, pian kaya apa binian meraju ya? Kada kisah tuh. Oh, jangan japai aku nah. Model kaya itu tah. Ah, jangan paraki aku nah. Nah, kaya itu tah. Tapi ujar penelitian, Bu ai, ujar penelitian. Ini ujar penelitian. Bibinian tuh jar bila inya kada handak berarti inya handak. Jangan japai aku, bahasanya ragap pang aku. Nah, nya kaya itu bahasanya. Amun lakian nang kada paham lalu ja, jangan japai aku, bejauh lakiannya. Nah, itu kada paham ngarannya. Amun lakian nang pamahaman, bini nang kaya itu dipusuti bagamatan, ragap mulai balakang. Kaya itu urang. Aisyah ni meraju, Bu ai, meraju, meraju bujur. Model kaya, bah, kada kisah tuh pang leh. Maraju Aisyah, maraju lawan Nabi Muhammad. Apakah Nabi Muhammad naik darah menyikapinya? Kada. Aisyah, jar Nabi. Bagamat Nabi mana? Humaira, Nabi mahiau Aisyah biasanya Humaira, pipi nang kamerah-merahan. Humaira, sini. Nah, sini. Disandarakan Nabi di sini. Disandarakan Nabi. Aisyah rahatan sarik, plak, sandarakan di sini. Diragap oleh Nabi. Asalnya kaya ini lah kok hinak lah, model nah. Model kaya itu lah hinak. Pas disandarakan, rileks, santai. Langsung Aisyah tuh meredam amarahnya. Santai, santai, santai. Sampai hilang amarahnya. Jadi ternyata menurut survei membuktikan bahwa ketenangan bibinian itu salah satunya di dada orang yang dicintainya. Jadi tatkala bibinian itu cinta dengan seseorang, pas orang nang dicintainya tuh maragap inya, manyandarkan inya ke dadanya, di situ ketenangan bisa didapatnya. Sasarik apapun, bila sudah disandarakan, ranai. Kaya itu tah. Jadi nang seperti ini sudah dicontohkan oleh Nabi Muhammad ternyata. Jadi lamunnya kita nih leh lalakian eh, anu bini sarik disahuti sarik, bajadian am. Maka bibinian ni muntungnya bisi tentara. Satu kita bapandir, 10 inya menjawab. 10 tuh kena baanak pulang tantaranya nih, bisa jadi 100. Jadi pas banar tuh nang dicontohkan Nabi itu pas banar. Sasangit-sangitnya bini, sandarakan di bahu kita, bagamatan pandiri, insya Allah damainya, damai nang kaya itu tah. Itu contoh daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Damai bujur tah nang kaya itu tah. Nah, makanya jar ulun mamadahi nih, bukan berarti pang artinya tuan guru nang mamadahi ini pambisanya, kada. Cuma sama-sama bagamatan babaik-baik kaya itu nah. Mun handak bakalahi, jangan jarak jauh. Mun handak bakalahi itu bahadapan aja. Laki lawan bini handak bakalahi, bahadapan. Jangan jarak jauh. Amun jarak jauh kena bapanjang pandirnya. Lewat HP, nah, maracap. Itu di HP itu kada pacang selesai. Batuhuk laki mamadahi bini, tatap bini mangancang. Dan itu sudah survei membuktikan. Karena kita suka meneliti hal-hal seperti itu. Hah? Jadi mun lewat HP bakalahi pian, makin bapanjang masalahnya. Jadi nang lalakian nih atau siapapun nang mendengar ini, dimanapun berada, bila bakalahi jua lawan bini, hadangi yang ai to, hadangi aku datang ke rumah, hanyar sarik. Kawakah jar bini sarik tu ditunda. Artinya mun handak basasangitan tu bahadapan. Karena bahadapan itu tanyaman tatambanya. Bila bajauhan tu pian makin bapanas, makin bapanas. Apabila situasi itu makin memanas, dasim masuk di tengah-tengah itu. Tahu lo pian dasim? Dasim itu termasuk dari sembilan pimpinannya syaitan, anak cucu apa, keturunannya iblis, dasim di antaranya nang ditugaskan mancacaur urang dua laki bini. Supaya urang dua laki bini takalahi, bahkan supaya urang dua laki bini itu sampai lakinya dengan mudah mengeluarkan kalimat talak. Itu tuh gawian dasim. Dasim. Nah, makanya bila ada manusia nang katuju mahancur rumah tangga urang, nah itu dasim baikung. Dasim baikung ngarannya. Rumah tangga urang dicacaurnya, dasim ngarannya. Mun ada ngaran dasim, ganti lah. Dasim, dal alif sin mim, dasim. Tu ngaran setan. Ngaran setan gitu. Dari sembilan tu salah satunya dasim. Nah, jadi bila bakalahi tu, Bu ai, bahadapan aja gin, taparak sadikit. Nah, tanyaman kaya itu nah, urusannya tanyaman. Bahkan ada artinya bibinian nih menulis kalimat, sebuah kalimat yang kayaknya itu pengalaman banyak orang mungkin. Kayaknya pengalaman banyak orang. Jadi jar bibinian tadi, pina musti jar, aku ni jar, mangalahii laki jar. Mbah diragapnya jar, abahakannya ranai am sudah jar. Hiih, bujur kah, Bo, kaya itu, Bo, kira-kira, Bo? Ha? Mbah dirabahakan laki ranai ai leh? Alhamdulillah, munnya bujur. Artinya tatambanya tu ada haja kaya itu nah. Hah? Alhamdulillah. Nah, jadi Nabi lawan bini bahari nang Siti Khadijah nih kada pernah bakalahi lalu-lalu. Tapi lamun bini-bini nang lain bisa haja ada nang cemburu. Cemburu. Apalagi nang kaya Siti Aisyah tadi. Bahkan suatu saat pernah diceritakan, Bu ai, Aisyah itu cemburu dengan bini nang lain. Nabi itu rahatan di rumah Aisyah. Tiba-tiba bini nang lain ni mangirimi makanan. Bini nang lain ni mangirimi makanan. Ngirim makanan aja, ngirim makanan. Tapi posisi Nabi saat itu gilir Siti Aisyah. Aisyah cemburu. Sampai Aisyah ni artinya maanu makanan tadi. Istilah bahasanya mahampas makanan tadi. Tahambur ai. Apakah Nabi sangit? Kada. Nabi melihat makanan tahambur, dipilihi Nabi. Nah, Nabi membuati ka talam. Aisyah ni melihat laki mamilihi, kada purun. Duduk jua umpat mamilihi. Nah, jadilah sarik nang kaya itu. Kada jadi, imbah tuntung mamilihi, imbahnya mesra ai pulang badua. Bisanya Nabi Muhammad itu menenangkan bini. Itulah sosok Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya jar Nabi, "Aku ni paling baik untuk biniku." Nabi menyuruh kita untuk berbuat baik kepada bini, dan aku, jar Nabi, nang paling baik untuk bini-biniku. Nabi tu mencontohkan, bahkan Nabi tu kada supan mengerjakan apa nang dikerjakan bini. Jaka Nabi tu lah melihat bini bebarasih, Nabi mangginii. Apa nang digawi oleh bini, Nabi mangginii. Nabi tu mangginii, kada supan Nabi. Dan kemuliaan seorang lelaki itu kelihatan saat inya bisa membantu bininya. Jadi untung, Bu ai, pian bisi laki, pian basasapu, inya malap lantai. Hiih, pian batatapas, laki badadadai. Oh, untung banar ngintu. Untung banar mun ada bisi laki nang kaya kaitu. Untung. Jangan dipadahkan suami-suami takut istri lah. Jangan itu. Tu lalaki nang baik nang kaitu tu. Nah, jadi banyak teladan yang bisa diambil dari sejarah hidup Sayyidah Khadijah Al-Kubra ini. Banyak banar. Banyak banar teladan atau apa, contoh kehidupan yang bisa diterapkan di dunianya wanita khususnya. Nah, kemudian Siti Khadijah ini, Bapak Ibu, orangnya bujur-bujur royal untuk agama. Royal banar gasan agama. Saat di mana agama Islam itu kesulitan ekonomi, Sayyidah Khadijah wani mangaluarakan. Wani mangaluarkan habis-habisan harta sidin. Saking pemurahnya. Nah, di sini mungkin kita-kita kada kawa nuruti sidin. Tapi setidaknya ada kontribusi kita untuk agama. Apa kontribusi kita untuk agama? Oh, ada kita nanam saham di masjid, ada kita nanam saham di pondok pesantren, ada kita nanam saham di majelis taklim. Ada, pokoknya duit kita nih, harta kita nih kita gunakan untuk kemaslahatan agama. Kada kawa full kaya Siti Khadijah, mirip-mirip lawan sidin barang. Asal ada di antara kita ini untuk agama. Sebab orang pemurah itu, jar Rasulullah napa, waktu memadahi Sayyidina Ali nih, "Ittaqi da'watas sakhi," jar Nabi. Takutilah olehmu, wahai Ali, akan doanya orang pemurah. Kanapa disuruh takut lawan doanya orang pemurah? "Fa innahu mata asara akhadallahu biyadih," jar Nabi. Karena bahwasanya orang pemurah itu apabila inya mengadu kepada Allah, si pemurah ini curhat lawan Allah, si pemurah ini ditimpa kesulitan lalu inya curhat habis-habisan lawan Allah, akhadallahu biyadih. Allah langsung memingkuti tangannya. Bahasanya Allah langsung menolongnya. Orang pemurah itu bila inya berdoa, langsung ditanggapi oleh Tuhan. Karena orang pemurah itu spesial di mata Allah Ta'ala. Makanya jar Nabi, takutanlah ikam lawan doa orang pemurah. Ada orang pemurah misalnya di kampung kita. Jangan sampai kita tapahual lawan sidin. Jangan sampai tapahual lawan sidin. Karena bila sidin berdoa, Allah langsung menanggapi. Langsung ditanggapi oleh Allah. Kalau misalnya nang pemurah ini dizolimi, nang pemurah ini disambati, dicaci maki, dikuya, digibah, difitnah, pas inya curhat lawan Allah, "Ya Allah," jarnya, "urang kampung memfitnah ulun, urang kampung menyambati ulun itu ini, ulun minta keadilan pian." Hati-hati itu, bisa langsung ditanggapi oleh Allah Ta'ala. Makanya hati-hati banar kita. Handak membuktikan, nah, doa orang pemurah tu capat ditanggapi Allah. Salah satunya, contoh, almarhum Habib Soleh Tanggul. Dalam manakibnya disebut Habib Soleh Tanggul itu doanya secepat kilat. Pabila sidin minta, langsung kabul. Kenapa maka kaitu? Karena Habib Soleh itu urangnya pemurah. Setiap urang nang datang baelang ka rumah sidin, wajib makan di rumah sidin. Sidin menyediakan. Setiap urang nang bujang, lalakian, ditakuni sidin bila sidin tatamu, "Sudah kah ikam kawin?" "Belum, Bib ai, kada kawa kawin, duitnya dada." Sidin menjujurkan. Ayo pian. Sampai wahini ulun dada lagi tatamu urang sugih nang kaini. Nang hakun menjujurkan urang bujang kawin. Amun sunatan masal tu banyak haja. Nang nikah masal jujurannya ditanggung oleh si sugih tadi. Asa kadada tatamu balum. Asa kadada tatamu. Hampai wahini. Jaka 50 juta tu lah saikung, satahun badua 100 juta. Sidin bayariakan nih. Han, Habib Saleh Tanggul kaitu, wajar doa sidin langsung ditanggapi Allah. Wajar. Makanya doanya secepat kilat. Urangnya pemurah banar. Sidin nih bejalan di Jakarta. Di Jakarta, pas kunjungan ke Jakarta, dakwah ke Jakarta, beliau bejalan. Lalu melihat ada sekelompok orang handak sumbahyang istisqa. Handak sumbahyang minta hujan. Di-stop oleh Habib Saleh. "Stop," jar Habib Saleh. "Kada usah gin, aku haja nang badoa." Lalu jar urang, "Mun pian hakun, Bib ai, doakan, ayu ai." Angkat sidin tangan, "Ya Allah, hujan. Minta hujan wahini jua." Bejauh sidin saikit, hujan nah marai dah. Langsung lo, spontan doanya kabul. Itu Habib Saleh itu. Apa nang disambat sidin jadi kenyataan. Hujan, hujan. Kakanak kada bisa bapandir, disuruh sidin bapandir, langsung bisa. Padahal abahnya kakanak ni mamusuhi lo lawan Habib Saleh Tanggul. Pembenci Habib Saleh. Kemana-mana inya beobat, membawa ke dokter, membawa terapi, membawa macam-macam. Anaknya tetap kada bisa bapandir. Padahal umur anaknya tu sudah ganal. Sudah nang lewat pada masanya bapandir. Ganal dah. Ibaratnya sekolah TK, bisa banar tu bapandir sudah. Abahnya ni pembenci kepada Habib Saleh. Jar urang, "Bawa pang ka wadah Habib Saleh, kaluku mau." Kada, jarnya. Jar abahnya. Ujung-ujungnya akhirnya mau dirayu oleh nyang bini, "Daripada anak kita kada bisa bapandir, cucubaan pang minta doa wan Habib Saleh." Akhirnya dibawa ke Tanggul. Nah, suruh sidin aja, japai sidin, artinya kakanak tadi, "Bapandir ikam." Langsung bisa bapandir. Abah, mama, kai, amang. Amang, bini amang nyair tadi. Amang, apa-apa menyambat bisa ai. Macam-macam disambat bisa bapandir. Ayo pian disuruh sidin kaitu ja. Jadi, ngalih jua lah kita lah mun bisi kakanak lambat bapandir tu lapah jadi pikiran. Kalau pina bisu, memang ada pang nang lambat banar bapandir ada. Nah, kasihan eta. Ada jua nang kalalantihan, belum waktunya bapandir, pandir dah. Ada jua anak kita nang kaya itu tah. Urang 3 tahun pandir masih bacaca, nya kada, bujur sambatannya. Ada jua umanya, ada jua nang bapandir tarus, ada jua lagi mangidam makan buburak. Buburak haja dikipongnya oleh umanya. Jadi lahir anak kaya buburak kah. Puak, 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 puak basuara. Mangidam makan buburak. Nyaman buburak tu leh. Bahari ulun katuju ai makan buburak, wahini asa kada tapi bisa lagi. Surungi urang burung asa lilinyian. Ngarti lah lilinyian? Asa galianan. Nah, kada tapi hakun ulun, hakun makan ayam daripada makan burung. Dah jar urang nyaman ja burung jar urang. Ujar urang. Bahari tuhuk dah makan burung, mancari sorang bahari burung tu. Di pahumaan bahari. Manyapong, kami di Kalua nyambat manyapong. Ari malam manyapong tu nang puak, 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 puak. Nang kaya itu tu. Batiup nang itu tu malam kami cari rajin. Ada pang tatambanya kakanak tu nang lambat bapandir lah, satiap subuh. Setiap subuh kakanak itu dikucupi madu bacampur uyah. Madu bacampur uyah. Jadi tangan pian jari manis nih culup ka madu, culup ka uyah. Bacaakan shalawat ti tiga kali, buatakan di muntung si kakanak tadi. Di muntungnya buat saban subuh. Saban subuh kaya itu. Insya Allah dipercepat oleh Allah, lakas bapandir. Madu lawan uyah. Sikit ja nang sa jari manis nih. Madu lawan uyah, bacaakan ai shalawat tiga kali. Nah, tiupakan buat ka muntungnya. Di langit-langitnya kah dikasaiakan. Insya Allah dipercepat oleh Allah inya bisa bapandir. Ikhtiar kita nang kaya itu tu ikhtiar. Amun kada baikhtiar hidup ni mauk jua ya lo kok. Jadi harus baikhtiar kita. Ikhtiar itu banyak sudah aturannya dalam agama kita. Ada ulama nang menyuruh ini, ini, ini digawi, nang ini hasilnya. Itu kan sudah ada aturannya ngarannya. Alhamdulillah tah. Nang kaya lalakian nih, takutan bini pacang salingkuh, diikhtiari sakira bini kada salingkuh. Nya kan wayahini ni kada artinya lalakiannya haja nang mauk, biniannya gin banyak nang mauk, nang balali lawan lakian lain. Nah, sakira artinya bini tu kada banapsu lawan lalaki lain, diikhtiari. Kayapa maikhtiarinya? Rambut si bibini tu nah diambil, rambut bini saurang nih. Inya rahatan guring, cabut atau tatak, tatak rambutnya sikit ja natak tu. Kada usah gin ditatak nang tabarubui bila basurui itu gin. Nah, rontok-rontok tu diambil, disalukut. Ngerti lah disalukut? Dibakar. Rambut bini saurang tu dibakar, lalu sampai jadi dabu, jadi habu. Bila sudah jadi habu, kasayakan di kapalanya ampun kita nih. Nah, di kapalanya nih, di kapala si Utuh Longor nih. Nah, imbah tuntung dikasayakan situ, bawa bahubungan. Jadi bila handak membakar itu tuh sebelum bahubungan, sebelum bahubungan. Jadi bila sudah jadi habu, kasayakan di kapalanya, bawa bahubungan badan. Itu bibini nang digawi oleh lakinya nang kaitu, seumuran kada banapsu wan lalakian lain. Kaitu. Pun, supaya lakiannya kada salingkuh. Ulun kadada tatamu amalannya sampai hari ini. 1-0 leh. Amalan, Bu ai, supaya lalaki itu kada kalain hati, apalagi sampai ke lain body. Pian jadi bini bisa-bisa lawan laki. Tuh nah, resep dari Rita Sugiarto, bila pian turuti, nyaman tak? Coba balajar nang kaya Rita Sugiarto tah. Jangan maulah laki mauk. Itu intinya, jangan maulah laki Mau bila laki tuh bulik bagawi kada usah abut. Aku tidak minta oleh-oleh. Belajar kada minta oleh-oleh dulu. Emas permata dan juga uang. Nang ini kayak apa handak laki nyaman? Orang hanyar bulik bagawi awak lapah disangiti. Coba belajar melihat muha laki itu uyuh kah kada kah? Itu bibinian nang peka ngarannya. Bibinian nang bisa membaca situasi dan kondisi. Oh, lakiku ni uyuh, jangan ditakuni dulu. Berenai dulu. Assalamualaikum, jar. Muhanya masam ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, alhamdulillah pian sampai rumah. Masuk, Yang, masuk, Yang. Sini, sini tas pian, sini, sini. Sandal pian bawa ke dalam, kena tanggung kuyuk. Itu orang. Laki ini lagi uyuh lah, lagi uyuh. Nah, duduk laki ini di kursi, nah tasandar kayak itu. Pian tuh paham sudah jadi bini, sudah setahun, 2 tahun berumah tangga tuh paham dah. Oh, minuman katujuan lakiku banyu nang ini. Banyu apa? Misalnya laki katuju minum teh es, misalnya. Oh, langsung, nah bini tulak ke dapur meulahakan teh es. Nah, Yang, pian sambil basandar ja di kursi dulu, nih minum teh es. Bismillah, supaya pian kada tapi lapah. Tahunjur laki ini, tahunjur. Nah, langsung tangan ke batis laki. Nah, mauruti. Sasambilan aja mauruti kayak itu. Sudah dilihat dah laki ini pina santai, hanyar batakon, "Kaya apa tadi habar di gawian?" Ya, janya laki, "Alhamdulillah, Yang ai, hari ini jiak-jiak hujan. Hujan tarus harinya seharian. Jadi anu, Yang ai, kada tapi bahujung hari ini, kada tapi baulihan." "Napa gerang?" janya, anu, janya bini. "Iya, hujan tarus di mana-mana." "Inggih. Kada apa-apa ai." "Kada apa-apa artinya ari hujan, kada apa-apa. Yang penting pian datang ka rumah. Yang penting pian datang ka rumah. Ulun himung, yang penting pian datang. Kada apa-apa, kada bebebawaan. Karena memang rajakinya kadada, mudahan isuk barajaki." Kaya itu orang jadi bini. Ada nang ini kada pang, kaya apa laki kada kapikiran. "Mana ulihan?" "Dada," janya laki, "ari hujan, kada payu-payu." Bejualan es, maulah payu ari hujan. "Kada payu-payu bejualan ari ini." "Inggih," mun orang baik kan, "Inggih, kada apa-apa, kada rajaki." Mun bibinian nang kada baik, noh, bakacak pinggang. "Ya am tu," ja. "Kada bisa lalu ja bapindah-pindah. Orang mun hujan di sini bapindah ke sana." Jadi jarnya laki, "Sabarataan hujan kaya apa? Sabanjaran nih hujan, kemana lagi aku bapindah?" "Ya am," ja, "bisi laki kada pintar." Nah, nang kaya ini nih maulah laki nyaman. Nah, kada nyaman. Sidin bajualan es. Sidin, oh, pegawai kah pulang? Kada, tadi itu membawa tas tuh, tas wadah duit. Tas duit lawan apa, sandal tadi supaya jangan ditanggung kuyuk. Mun jadi pegawai pang kaya apa? Ya kurang lebih lapah jua, Bu ai. Orang jadi pegawai di kantor lapah kada? Bujur ai ba-AC, tinggal duduk di kursi, tapi lapah loh itu. Data-data harus diisi, laporan itu dan ini. Nih otak nih kerjanya keras. Apalagi orang jadi guru. Apalagi tuan guru. Pian kira bacaramah, hadangi dulu. Orang jadi tuan guru itu sejam, sejam inya bacaramah, itu menguras tenaganya itu sampai berapa anu yo, kekuatan tu lapah pada orang begawi nang di luaran. Karena kerja otak, Bu ai, kerja otak. Coba pian bayangkan lah, kaya tuan guru tuh bacaramah bulan Maulid tiga atau empat kali sehari. Itu mun kadada bisi modal banyak, bisa sama caramahnya. Apalagi ampun maaf, setiap kali ceramah di-live streaming. Ada tarus nang me-live, amun caramah ngintu ada netizen mangomen, "Semalam ngintu situ, kaya itu aja kisahnya," jar. Ayo, kada minik lah sidin mamutar, nah, mamutalaah sidin, mamutalaah kitab, memikirakan supaya nang disampaikan tuh kada sama. Lapah, Bu ai, lapah, jangan dikira jadi guru tuh kada lapah. Nah, datang tahu tasandar kaya itu. Hah, kaya itu ta. Ya alhamdulillah aja pang bisi bini paham kaya itu nah. Jadi diparaki oleh bini kan, dipusutinya hilang am lapahnya. Nah, jadi dintu, Bu ai, kada usah gin pian baamalan kaya tadi lah. Kada usah baamalan, pian tu zohirnya haja diservis bujur-bujur laki ta. Insya Allah nyaman haja. Pun. Napa? Sudah diservis, tatap haja. Ya Allah. Jadi, Bu ai, lamun kaini nah, kaini nah. Lamunnya laki ini sudah diservis, sarabanya sudah nih. Parutnya dikanyangi, matanya dinyamani, nang di dalam salawarnya dinyamani jua. Sudah nih, sudah langkap full, servis full sudah. Tatap haja, tatap haja. Pian jangan holo, jangan sangka jahat dulu wan laki. Takuni dulu sidin. Yang, yang, nginum ai dulu nah. Yang, yang, nah. Anu, ujar urang ada pang habar. Pian jar babini pulang jar. Anui, anui, anui laki tadi kaya itu. Ulun yang ai kada handak tamakan pandir dulu. Ulun kada handak tamakan pandir. Ulun handak mengetahuinya dari diri pian sendiri. Ulun handak mangatahuani laki ulun nih, apakah orang nang jujur atau pendusta. Pandir aja hadapan laki kaya itu, surung. Imbah itu bila laki mangaku, misalnya, anu, iih jar, aku babini jar, misalnya jar laki nih, jangan sangit, jangan sangit. Berlakulah profesional. Bapandir. Ulun ni kurang servis apa lagi yo di mata pian? Takuni, takuninya, jawab jujur. Ulun handak pian jujur, apa kakurangan ulun, sambat pang. Nyaman ulun mengevaluasi diri ulun. Kaitu. Jadi jarnya laki menjawab. Napa yu jawaban laki yo? Kira-kira sako lakinya menjawab, kada pang yang ai jar, sempurna banar pian tu sudah jar. Mbah jarnya bini mun sampurna napa lagi? Han, lah tu pasti kada kawa jawab ta. Bisa nang a, a, u, a, a, u, a, o, a, o. Bisa kaitu ta. Takuni itu, takuni, Bu ai, takuninya. Kanapa ulun manyuruh manakuni nang kaitu? Sakira-kira pian kawa maevaluasi diri. Nah, atau bapadah pian lawan laki, jangan mahadang kajadian macam-macam. Bapandir pas baduaan, yang, adakah nang kurang pada diri ulun lagi ta? Takuni laki tu kaitu. Dalam hal apapun, sambat ja yang ai. Ulun kada sarik, ulun kada tasinggung. Sambat aja. Nah, kena laki itu mau tanya bisa sambat ta. Karena, Bu ai, sifatnya lalakian itu pandai menyimpan rahasia. Pandai menyandang sebuah kesakitan nang dialaminya. Itu lalakian. Lalakian itu jarang mengeluh. Jarang. Padahal inya sakit, tapi inya kada mengeluh. Dan inya bisa menutupi diri, kaya itu nah. Padahal inya sakit, tapi tetap kurihing. Itu kebanyakan lalakian. Maka dari itu ulun mamadahi pian neh, mun pian handak jadi bini nang baik, takuni laki pian. Yang, ulun ni yang ai handak jadi bini nang baik di mata pian. Ulun handak dapat ridho pian. Kira-kira apa nang kurang lagi pada diri ulun nih? Suah lah, Bu, pian kaitu wan laki? Kada. Kada. Kaya apa kaitu kisahnya? Ada napanya aja? Kanapa alasannya? Jadi kakurangannya lirot aja lah. Jadi bapadah ai kena, anu, takuni ai laki, kakurangan ulun ni napa ta? Jadi jar laki, lirot jar. Kaya itulah. Ya Allah. Ala kulli hal, Bapak Ibu sekalian, masalah rumah tangga ni sebenarnya kada dibahas asa penting pang. Dibahas pulang, loko ada nang salah paham. Itu ta, jadi saraba santuk, Bu ai. Nah, yang penting kita sama-sama mencari jalan kebaikan. Kalau kita memang handak baik badudua, kenapa kada dipecahkan badua? Dulu kan kita datang handak maikat cinta itu kita badua. Kenapa pas ada masalah kita kayaknya handak masing-masing? Coba pecahkan badua. Bapandir badua. Nah, utamanya bini tadi nah, bini bapadah wan laki. Yang, ulun ni handak jadi bini nang baik, nang sempurna di mata pian. Sempurna di mata pian. Di mata orang mungkin ulun kada sempurna, tapi ulun handak sempurna di mata pian. Kira-kira apa yo nang harus ulun baiki? Nah, harus ulun benahi, jar laki di sini, di sini, di sini harus dibaiki. Baiki nang kaya itu. Jangan laki mamadahi tasinggung. Nya ada nang bibinian bila dipadahi laki tasinggung, ada. Amunnya nang kaya itu aja cari ya binian lain, jangan wan aku. Nah, baya imbah tasambat kaitu, bung lakinya babini pulang. Baya tak babini, bawakannya bini ka rumah. Kanapa aja maka mambawa bini? Ikam lah kunyuruh babini, jarnya laki. Aku semalam bagayaan wara ai, jar. Kan, hapuk muha. Nah, lalu penyesalan nah terjadi lah. Ya, ala kulli hal, intinya kaya itu tuh pang sudah. Ampihan lagi lah. Pon, paham ja lah. Itu pang sudah intinya. Mah sama kita nih tuha dah barataan napa. Sudah sama-sama berpengalaman sudah kaya itu nah. Artinya mun ada masalah selesaikanlah baik-baik. Kaya itu. Oh, bini pina manyanyangit ragap oleh laki, insya Allah ranai am. Jadi laki pina manyanyangit, Bu ai, digamati, digamati, insya Allah nyaman aja inya, nyaman aja. Kadada pang urang nang bamamai tu bamamai batatarusan. Kadada. Memang awalnya haja bamamai itu, awalnya haja. Awalnya pina kesetanan, ujungnya kena penyesalan. Nah, itu tak. Banyak tuh contoh nang kaya itu tak, penyesalan. Bamamai lawan laki, ceraiakan aku jar. Pokoknya wayah ini jua talak aku, jarnya bini. Langsung ditalak oleh lakinya, ikam kutalak, jarnya laki. Jatuh lo talak. Lalu laki ini babini pulang ka sana. Babini baasa. Saurang nang ditalak ni kada babini-bini, kada balaki-laki lagi. Imbahnya, imbah ditalak oleh laki, balaki ai pulang. Dapat lalaki. Sakalinya laki nang ada ni pamainan banar. Judi slot haja gawian. Bila tuntung main judi, mauntal kacubung. Laki nang dudi nih, maungut mikirakan, kada sama lih jar lawan nang bahari. Nang bahari itu bujur ai pina nang kada tapi baduit, pina uungulan saikit. Tapi kada pernah umpat main judi, apalagi mauntal kacubung. Sarak pulang lawan nang mabuk lawan nang bajudi ni tadi. Kawin pulang lawan lalakian lain. Nang nomor tiga ni kada bisa pang main judi lawan mauntal kacubung, tapi panamparan. Uma, bahalat sahari muha binjut sabalah ditampar laki. Nah, maungut di dapur kaya itu. Iih, maungut. Nomor dua salah jar, nomor tiga salah. Kada mangalahakan nang pamulaan bahari jua lah jar. Ha, jar urang tuha bahari napa? Hanyar tasusuri sisi tapih, jar urang tuha bahari. Hanyar manyasal. Makanya selagi ada, sayangilah nang ada. Kena mun kadada, manyasal tak. Nya memang kaitu biasanya, bilanya kadada lalu manyasal ai. Nya kadada pang. Kaitu kalo nang napa jar lagu Rhoma Irama nang anu ta, napa? Kalau sudah tiada tu jar. Napa? Nah. Kalau sudah tiada baru terasa. Han, kadada lo, hanyar marasa. Bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Hen, marasa lo kok. Bahari pina iya, ceraiakan aku, talak aku. Bila sudah balaki dudi hanyar manyasal pang aku ja. Baya tagipak di pasar pas tatamu lawan laki bahari. Tagipak bahu. Hah, siapa ngini jadi higa? Bini ko ja laki. Oh, kada kesah eh. Bungas pada nang dahulu. Eh, napa ada lo nak barabakan banyu mata sambil di jalan. Manyasal aku aja bahari. Eh, sudah eh, intinya manyasal tuh pasti badudi. Dada orang manyasal badahulu. Aja gin ampihan sudah nah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Intinya ambil nang baiknya dari cerita-cerita itu tadi, mudahan kawa maamalakan barataan. Nah, doakan ini si apa, hari ini kita salamatan Hurin sudah hamil, masuk bulan keempat. Nah, mudah-mudahan Allah anugerahkan ke dalam rahimnya bayi, jikalau laki-laki nantinya jadi orang yang saleh dan manfaat. Jikalau nantinya wanita, jadi wanita yang salehah, afifah, dan manfaat. Insya Allah. Dan mudah-mudahan semua zuriat-zuriat kita Allah jaga dari berbagai macam fitnah. Allah selamatkan kita semua beserta anak cucu kita dari dunia sampai akhirat dengan berkat Nabi, dengan berkat Sayyidah Khadijah. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta rela amun ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.